Maitei mbo'ehára ha che angirũnguéra, oñe'ẽ peẽme Lourdes Giménez ha péina ko'ág̃a omoñe'ẽta peẽme che rembiapo ajapo va'ekue. Kuatiañe'ẽ esquela. Che angirũ Teresa, romomaitei ha ajerure ndéve reipurukami hag̃ua chéve ikatúramo ne aranduka guarani redacción rehegua, amoñe'ẽ ha ajapo hag̃ua che rembiapo. Aguyje ág̃ama guive ndéve g̃uarã. Ohai ndéve ne angirũ Lourdes. Tercera línea po jasypoteĩ 2021-pe. Ko'ág̃a amoñe'ẽta kuatia'atã'i. Mbo'ehára Zulma. Roipepirũ jarohory hag̃ua chendive che aramboty ág̃a 19 jasypokõi 18 aravo jave che rógape. Tercera línea Irrazábal Norte. Roha'arõta. Lourdes Giménez. Ko'ág̃a katu amoñe'ẽta kuatiañe'ẽ ajapova'ekue mbo'ehára Felicia-pe. Carta. Táva Repatriación po jasypoteĩ 2021-pe. Kuñakarai Felicia Esther Vázquez Saucedo, sãmbyhyhára, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Repatriación. Kuñakarai katupyry ha marangatu. Ahai ndéve vy'apópe ko kuatiañe'ẽ mbykymi romomaiteívo ha upekuévo ajerure hag̃ua che kuatia'atã. Reikuaaháicha amohu'ãkuri che ñemoarandu mbo'esyry peteĩha ko mitãrusu mbo'ehaópe, pe ary ohasava'ekuépe, 2020. Ha katu ndaikatúikuri aha agueru. Ambue árape hetaiterei oĩ ha akyhyjégui pe mymbachu'i coronavirus oje'eha. Ahasáta ág̃a ne rendápe mitãrusu mbo'ehaópe ambue arapokõipe, pyhareve aravo jave. Ha péicha amohu'ãvo che kuatiañe'ẽhai ajerure Tupã ha isýpe tanderovasa ha akóinte taneresãi. Nemomaitei Lourdes Giménez. Ko'ág̃a katu ahechaukáta peẽme che marandurã ñemukuaaukapy rehegua ajapova'ekue. He'i péicha, So'o mbojape ña Lilu héra la che ñemuha, roguereko hetereíva ko'ápe nde ypyetépe. Roipe'a ore rokẽ ára ha ára, ocho aravo guive 21 aravo peve. Eg̃uahẽke ore rendápe, Tercera Línea Norte Irrazábalpe, ha iguetépe oĩ pumbyry, ha ko'ápe oĩ ta'anga. Avei ambue avakatu he'i péicha, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní omomarandu maymávape. Oñondivepa ikatu ñamomba pe mymba chu'i dengue. Dengue ningo ha'e peteĩ mymba chu'i oikóva ky'águi ha oguerúva mba'asy vai. Mba'asy oñepyrũ ñati'ũ kuña oipyte tuguy ha opyta glándulas salivales ñati'ũme ha péva ojopírõ yvypórape ombohasáma ichupe ivírus. Oĩramo yno'õ ñande róga jerére ñañohẽkena ha ñambovapy mba'yru. Ñañopytyvõke ha ñamopotĩ ñande rekoha. Ikatu hag̃uáicha oĩ tetã Paraguái nandi Aedes aegypti-gui. Ipahápe katu he'i, Ahai mba'éichapa añeñandu aikuaa rire kuatiakatu jeipuru hekoitépe. Chembovy'a ha arohory aikuaáre kuatiakatu jeipuru hekoitépe. Péicha rupi ikatúta aipuru ha aipuru porã ha upekuévo nde ikatúta ame'ẽ kyre'ỹ ambue che rapichakuérape oipuru hag̃ua hekoitépe avei. Ko'ãva ha'e che rembiapo aguyje.